Otu de làmpadas duamilla e dexiotu, saludi beni benius a Noas in Curtzu. Inghitzaus cun sa crònaca, Carbònia, unu piciocu algerinu migranti de corantatres annus est stètiu arrestau de sa politzia intra is operatzionis fatas a pustis de is sbarcus acontèssius in custas diis passadas in is costas sulcitanas. Intra is controllus ingruxaus de s'Ufìciu Immigratzioni de sa Questura de Casteddu e de is operadoris de su Gabinetu Regionali de Politzia Scientìfica s'est cumprèndiu che Monzef Tolba de corantatres annus, lòmpiu s'atra dì in Itàlia, fiat giai stètiu in su territòriu italianu e teniat unu mandau de arrestu europeu poita responsàbili de produsidura, bèndida e còmpira de droga. Fata custa custu mandau de s'autoridadi tedesca in su mesi de arbili duamilla e dexiotu. Iglesias, un'òmini a cara acarraxada fiat andendi benendi intra màchinas parchegiadas, nd'ant donau avisu is citadinus aici in s'arruga Battisti, pagu momentus a pustis est lòmpia sa màchina de sa politzia e ant agatau unu piciocu de bint'annus cunsiderau in ategiamentus suspetus a pustis de is controllus de su sacu chi portàt a coddu nd'est bessiu a pillu unu passamontagna, unu gorteddu longu cun lama longa bintiduus centimetrus e dus guantus de gomma. Suspetat chi su piciocu fessit abetendi su momentu po fai calincunu crìmini. A pustis de is identificatzionis est stètiu denunciau in stadu de libertadi po possessu de armas e ainas po ofendi. Carbònia, a bortas bastat unu gestu, una firma po amostai s'agiudu a is atrus. E custu su cumbidu de su Comunu de Carbònia, donai su cincu po milla de s'imposta de s'Irpef a is servìtzius socialis de su Comunu. Destinai su cincu po milla a su Comunu, nant is amministradoris, est un'atzioni chi podit essi de agiudu a sa citadinantza, sempri de prus corpia de sa crisi econòmica chi in custus ùrtimus annus at portau a un'aumentu de is preguntas de agiudu econòmicu e sociali de parti de chini tenit abisòngiu. Una firma, narat su sìndigu Paola Massidda, podit donai sperantza e fidùcia a chini tenit prus abisòngiu. Cun sa firma in sa dichiaratzioni de rèditus is citadinus podint scioberai de destinai una cuota de is impostas, chi comuncas depit essi versada, po is initziativas socialis de su Comunu. Santadi, s'assòtziu I Pedali Santadesi aparixat po domingu dexi de làmpadas sa segunda editzioni de Pedalando Sorseggiando tra i vigneti, cun su patrocìniu de su Comunu de Santadi. Una passillada de coranta chilòmetrus mountain bike intra is bìngias chi collegant Santadi a Biddiarriu, partentza a is otu de Barrua. Sa Baronia, s'amministratzioni comunali informat is citadinus chi funt obertas funt obertus is tempus po sa presentada de is preguntas de iscritzioni a su servìtziu de Colònia Marina po is minoris de is ses a is trexi annus, scadèntzia po presentai is preguntas, catòrixi de làmpadas duamilla e dexiotu. E custa fiat s'ùrtima noa po cantu pertocat s'informatzioni in sardu de oi de Canale Cuaranta chi si fait prexei s'torraus a intendi in is editzionis benidoras. Adiosu.